Bishramganj pathale agat Khengra kami nei number wado juda bodol Yakrwi TIPRA Mothani banarom rakya kabangma voters. Bodol hama pandawo manjaka amchani MDC Umashankar Deburma takarjula subjournal chairman Apon Deburma tai YTF ni tangphangkra Lemon Deburma khubi kabangma TIPRA Mothani adongrok. Tini no joining program no tei satani MDC Umashankar saka jotoi nechichi kunno khongni khorok sara nechi sa voter BJP IPFT CPIM Yakrwi TIPRA Motha Hapkha Bobagran Tanzania Marno Hamzaga TIPRA Motha Habaibekya Bono Lamsugui Nazaka Jiarok Tabo Bobagran Tanzania Marno Hamzaga Tonkun Boromno TIPRA Mothani Ban Tola Fayani Bobagran Tanzania Kokasar Mongo Tanza Fayna Bage Kokasarka MDC Sobai Kendroni Pathali Agat ADC Village Ward number 2 Tini o Jagana joining program Total 29 family 121 jona voter Kabangma bodol Yakrwi BJP CPIM IPFT bodol Yakrwi Bobagrani je Tanzani marino hamjagnai Bobagrani je Tanzani o phaibedi man no kobong mung no khorang no yasak sogunai borok tini chini TIPRA Motha joining rupakya pulya borok no ang lamsogo tei khaka hap yafar sogo oba haikeno kabangma jaga tabuk bojara sini Bobagrani khorang khanai manyako Bobagrani khorang no manjuya hnai tabuk bo na salajagi tongnaiko borok na ang konyani musungo songjora tongsani phadi o Bobagrani thanchao bini khorang no manjunyai Bobagrani emang no mukthang khlajani nini sini jotoni no obodan tongnai Bobagrani emang no mukthang khlainai TIPRA sarok no o TIPRA hao mukti relaisine tei gerata TIPRA land no sung dati no tifenai sini next generation bagnai thangai tongnani bagnai business khlai janani bagnai sakiri khlai to tiki tongnani bagnai sini jatini ostito naraknani bagnai sung phadi Bobagrano logirinai beono phandrinai bini yapri ba yapri sainai boni je dagi tui boni je saharak tike thanchake palbaksake khabaksake samung khlainai Bobagrani emangno mukthang khlainai hnai ang joto lukurok tabuk bo koi horo tei koi bo Sonamo Somanike ini je join kainai ba hapainai boroke bohai party roni paikar kabangma party nin tongo ang saka particular BJP IPFT Congress to kore CPIM ni jara tongnai rok borok jotono tini Khengra o khorok chapano kore khe Bobagrani je TIPRA Motha borok phaibekya Bobagrano logirnan bagi sino thanchani marino hamjagnai ar engnani bo nango phainani bo nango ang barbar no sao jara phayako borok no bo ang kobo kor phadi kuno lachinan kore kuno kirinan kore samungka ham khlainan thangtani sing kisa dukhoma khlainai sacrifice ma khlainai haika sing kuno dino chini asol labawo je lokho sing sogi gala takai Sonamo Somanike je o jaga join kaima jaga o sabo phai tini o jaga manjak paikar manjak paikar tini oro sini Golagati Block Congress Block Committee ni engko president tei vice president district committee ni president tei youth ni nugu tongnan beskang basajak khoroknoi YTF ni khoroknoi GS borong manang Suros tei borong manang Lemon borok tongo tei kabangma sini o block level ni district level ni leader rok tongo tei takarjala subjournal ni chairman bo logi tongo angke omot je tini join kainai rok borok phainai rok o kaisa kamini da kaisa panchayat da tei tumo dangka kaisa kamini kabulta 2 number ward ni simi choro 2 number ward ni simi Pathali Agat village ni 2 number ward Yagolo IPFT bodol Yakrwi TIPRA Motha hapne khoto takok saka tabuni shimi Bobagrani Tanzania Marwo phakya kebuni sijangma baya baithang musongoi kham musongoi no nukhong sudi TIPRA Motha hapmeni kok shawi knarka IPFT tongmani gangke tabuk bortomano je Bobagrani nasik mung kaham abin nasik mung kaham no nugune ang bini uklogo boy bakse yapri thamsake senan bagi tabu ang tini oro joining program khakya amne sumunukjak ke ang Pathali Agat gausabani Khengra bari 2 number ward ni IPFT ni agi botongmani getabu ang tinin theke Bobagrani logi hinchinan ni yapri barkha ngata Sonamo Somanike nang kebo bai post khaijaga haike kebo dum sajagai omage join da khaipe man tongbu an niji ni bkhabai self ang nijoso an bkhawan sugoi tai an chererok bo joton nijini ichha bain phayo ro kebo chungno boya जोंनि जेबो बुजिबो जे ताबुंनि जे
বর্তমান পরিস্থিতি অবস্থাও দং চিনি বড় গাবন নুগুনি जों बुबाग्रानि नासिमं नुगुइ नाहार मं काहाम आबन बागin जों याप्रि बय बाक्सा बारनामु हिमनामु जों बन फानदनामु जों गे अमा हायरं ता Kita kaisa doktor Khengra bari ni 2 number ward ni kaisa memang ibu tai or tebo kebo hamnai tebo phainai de tong khana asuk joratai no তাবো বর্তমান যে তংমানি মতে কানকে পুরানো ফাইকানি মানো তাবো খরকজা খরংনি কামিয়াম সেরাও করিং সকলিয়া ফাইনে হিন তংমানি নো मानजों मालिया अमाइता abis voter abis family rok pakai Tini 29 family 121 voters tini o jaga joining program o samilengka ani bumong mangul de burma Khengra bari Khengra amchani kabang kok borokno tini TIPRA Mothani bana romrakhya amcha yokubunu bodol yakar baye juda bodol no unklo tonoi TIPRA Mothana baskang ti chamani kuchugoti chamani mari nusa phakya